Oedd gwylio'r rhagfyr cyntaf yn hollol surreal, a dros 50 o'r teulu yn yr un tŷ, a mynd yn wyll. I'm through to live shows! Fi newydd ar off y llwyfan, oedd e'n ffantastig. Mae'r gynulleidfa yn anhygoel. Dim ond neges fach i weid, diolch o galon i chi gyd am yr holl gefnogaeth dros y misoedd diwethaf yma. O'n i byth yn meddwl sef fi'n sefyll yma heddi yn gweud bod fi'n mynd trwodd i rownd cynderfynol o'r X Factor eleni. Gobeithio'n fawr byddwch chi'n pleidleisio ar y penwythnos a fyddai'n gallu cyrraedd y ffeinal, fyddai hynny'n ffantastig. Diolch o galon am yr holl pleidleisio mor belled ac am yr holl gefnogaeth. Efallai byddai i y Cymro gyntaf i ennill yr X Factor eleni sydd yn deimlad anhygoel. Diolch o galon i chi gyd.